je predsjedniče Udruženja Crnogoraca i Srba u Makedoniji, poštovane delegacije bratskih gradova Kumanova i Vranja, delegacije ostalih patriotskih i nestranačkih organizacija, dragi prijatelji, poštovane dame i gospodo, dozvolite mi da vas pozdravim sve ispred Saveza udruženja ratnika oslobodilačkih ratova Srbije od 1912. do 1920. godine i potomaka. Pozdravljam vas u ime svih 5 udruženja ovoga saveza, udruženje nosioca Karađorđe, Zvezde i potomaka, udruženja 1300 kaplara i potomaka, udruženja Solunaca i njihovih potomaka, udruženja dobrovoljaca oslobodilačkih ratova i potomaka i udruženja nosioca albanske spomenice i potomaka. Ovde na ovom mestu, baš na ovaj dan, pre 85 godina, tačno u ovome času dogovorimo ovuda je prelazio 4. puk Stevan Nemanja Drinske divizije pukovnika Pavla Jurišića Šturma u trenutku kada je bio uvođen iz rezerve da proširi uspeh sve 4 divizije slavne prvog poziva i konjička divizija. Tačno po direktivi Vrhovne komande od 22. oktobra i po zapovesti komande Prve armije od 23. oktobra u 6 časova na današnji dan ujutru uvedene su sveže snage da prošire uspeh na ovome Kumanovskom bojištu. Bio je to trijumf jedne vojske, jednog naroda i na ovome prostoru zajedno sa bratskim srpskim i crnogorskim narodom ovde potpomognuti na ovome zemljištu kao savezniku izvojevana je prva pobjeda savezničkih jedinica, ovako jedno obeležavanje na visini istorijskog događaja. Veoma se zahvaljujem i ovoga puta ambasadi Savezne Republike Jugoslavije na čelu sa gospodinom ambasadorom Zoranom Janačkovićem. Mi smo danas došli ovde u ovaj spomenik potpuno uređen, sasvim drugčiji nego to što je bilo prošle godine. To je vesnik, to je potvrda dobrog razvoja događaja i dobrih odnosa s kojima se samo radujem. Hvala vam za ovu pažnju i pijetet koji odajemo svi zajedno onima koji smo zaslužili. Živeli! Molim gospodina